Lo mama sele ekhulile ogama linguNonqabakali waseMotherwell uthe sonwabele ukufumana imali yesibonelelo sobudala suke emva kweminyaka emibini waqalisa ukungayifumani rhoqo ngenyanga imali yakhe. Ngokokutsho kwentombi yakhe uLindy Kali, uncedo balufumana kweli tyeli lokuqala kodwa oku kwaqhubeka amatyeli-tyeli. 2019 then kwathiwa imali uzayifumana ngoJanuwari, yaphuma ke nge-3 zikaJanuwari, yahamba okoko mane eyifumana. 2022 yaphinda ngoNovemba yaxinga imali yakhe. Kwathiwa xa esiya kwaSASSA kwathiwa kwa-FNB wabe ebengavulanga FNB. Umama ke ngoku kuba ebengayazi yena wasele ithatha imali kuba kuthiwa ikhona. Wasele ithatha wabuya wasele qhubekeka no-FNB lowo. Ewena eqhubekekile yahamba 2023 end of January or February, I think it was 2nd of February, yaphinda yacima. Yo akayifumani ibhanki. Saya kwaSASSA, kwakhona kwaSASSA kwaphinda yalungiswa. Kwinyanga elandelayo yaphinda yaphuma. Ayaphuma yaphinda yahamba. Yaphinda ngoJulayi yaphinda yaphuma imali yakhe. Then saphinda saya nakhona phayana. After July ngo-August yangena imali. Yaphinda yahamba. Iphindile kule nyanga phelileyo lena phofu apha ku-2024 apha ku-2024 iphinde akapeya ngoku apha. Iya kwaSASSA kuba sifuna ilunge igrant, then simane sibuya ke bamane besifowunela. Into abathe masiyenze ngoku baphinde bathi mandimse umama kwenye ibhenki atshintshele FNB. Se umama ke wachuza uCapitec, then ke ngoku SASSA ke ngoku eZando kwaSASSA. So ke ngoku kwaSASSA kwathiwa itshintshiwe from FNB uzawuyifumana kwaCapitec. Akayifumani kuba the kaloku xa bethetha izawungena kule nyanga izayo bayilungiselele uba ingene next month. Intle into abayithethayo because bathi umama ukhona lo mntu une-ID number yakhe. Umane ethatha imali. Baphinde bambuze uba ikhona ikhadi, wakhe wanekhadi lakwa-EasyPay. Abe ke umama zange alisebenzise ikhadi lakwa-EasyPay. Baphinde bathi usemqanduli. Inintsi nje into abayiboni exactly uba lo mntu uphi kanye because bathi ithi yawungaphumi bathi usemqanduli, iphinde kuthiwe bebisiba uphi kanena. Kodwa ziindawo eziyi-2 ezimamane bezibiza. Lo makhulu uneminyaka engama-64 nowathi waphulukana nomnye wabazukulwana bakhe emva kokurhaxwa ngamanzi kwibala elalizaliswe ngamanzi emvula kulo nyaka uphelileyo. Uthi le ngxaki yokuba imali yakhe ingangeni iyamsokolisa. Uthi oku kumbangela abe semva koomasingcwabane yaye maxa wambi angakwazi nokuya ekliniki. Uthi oyena mqobo kukungabi nako nokutya, nto leyo emnyanzela ukuba axhomekeke kubantwana bakhe. Akho nto ndiyenzayo kaloku, ndiphela ndidileka kuyo yonke into kuba kaloku andiyifumani igranti yam. And futhi ndiyoyika ukwenza izinto. Ndiyoyika uqala izinto ngoba kaloku ndisenongayifumani imali. Ndisoloko mna xa kuzawupeya ndinexhala uba ndiyayazi uba imali yam ndisenongayifumani. Ndihleli nje kule nto yale ndlu, andinakutya even now. Ndiphila ngocela amabhakethi ama-empty, andiyazi uba mandithini na. uKali nohlala nabazukulwana bakhe abahlanu uthi akakwazi ukumelana nale meko emaxongo aphila phantsi kwayo. Ndifuna icebo loba ndithini na kwaSASSA, ndimbuzile uSASSA ngoku abendiye phaya. So ke ngandizofumana kutya na
wathi ke ngoku abanamvume yokwenza bona phaya, andazi bazayokwenza phi, bazawubuza phi na. Andikafumani impendulo ke kuba ndilambe ngondihleli kule ndawo. Andikwazi kaloku uba ngandiyagula ngolo xesha, andikwazi. Ndiboleka imali ebantwini ezibhatalwa ke ngoonyana bam. Uyaqonda mna andinayo imali yokubhatala ngoba mna ndifumana imali phi kwaSASSA. Umama xa ithe imali yakhe ayaphuma ne, kuye kunyanzeleka ayoboleka imali ezizalayo. Then ke ngoku imali ezalayo mosi iphuma ithi ifika le mali yakhe yakwaSASSA sebhatala ngayo, seyibhatala ne-interest leya imali. Uyasokola nyhani. Seyigrant. uLwande Sesi ongunyana kaKali naye owayevuka ekuncediseni unina ekufumaneni imali yesibonelelo uthi bangaxola ukuba le ngxaki inokuthi isonjululwe ngokupheleleyo. Xa yokhalaza phaa ayinikwa leya inyanga njengoba nje beyile ngoku usenongayifumani le nyanga igqithileyo afumane le yale nyanga imali yabo. Then but I think wayifumene double once nangokuqala kwayo nqa le nto, then wayifumana ke double yayo but ever since akayifumani. So le nto iyambetha ngoba ke akanakutya njengoba esitsho, and okwesibini sinenkonzo enkulu kule weekend umgidi inkonzo zaseSt John's kubethwa imali ke phaa because inkulu laa nkonzo. Ungumntu okosoloko ebetha ke into zenkonzo kakhulu but akakwazanga abetha kwezo mali, nangoku akakwazi uyacaweni because u-embarrassed kuba engabetha ngamali. And okunye uNobukhona bona uyaqhwalela apha ebebhetyeke esekliniki, but le nto ayidibe right ufuna kogqirha akakwazi because of akho mali zomsa kogqirha. Nokuthi ukuzatye ke sisithi thina njengoba sizihlalela simane simphokozele esikhafutini nje ubalala etyile. Isithethi sikaSASSA kweli phondo uThabisa Nondwayi uthi baza kuqinisekisa ukuba iyasonjululwa le ngxaki ukwenzela uKali afumane imali yakhe ngaphandle kwamagingxi-gingxi. Singomzi wakwaSASSA siyafuna ukuqinisekisa ukuba sisifumene isikhalazo esisuka kumama uNonqaba Joyce Kali waseMotherwell eGqeberha. Isikhalazo eso sokubana akakhange asifumane isibonelelo sakhe senkamnkam senyanga kaSeptemba. Kuphengululo esithe salwenza sile arhente sifumanise into yobana kukho abaxhamli zibonelelo ababini abasebenzisa isazisi esinamagama afanayo neenombolo zesazisi ezifanayo. Omnye wabo ngumama uNonqaba lo uhlala eMotherwell, omnye ngumama uNonqaba ohlala eMqanduli. Siye ke saxhulumana nesebe lezekhaya ukwenzela into yobana lisisombululele le ngxubakaxaka. Siyafuna ke ukuqinisekisa into yobana siza kwenza wonke unako uqinisekisa into yobana le ngxubakaxaka iyasombululeka ngokukhawuleza. Okwalo mzuzu SASSA ethembisa ukuyisombulula le ngxaki, uKali usajonge nokugxotha ikati eziko ukuze alale etyile nabazukulwana bakhe. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguPhelisa Mkhendlana eMotherwell eGqeberha.